Manang Rima, apay napanan jay kabsat ta. Napan man siguro ijay balay ti ararmon na areme ading ko. Asino nga ararman na ni Juana? Kat asino pa'y kumangay, nimot lahwana ti ararmon na. Ay, naglaklakay abaraw. Italaang nga makalagip nga agaram ngam dayjay pa'y matahwan na ti arman na. Di la makapili mo tan iti ubeng. Un nga rod kasano ang makaputot no tay pada tamot ameno posti armon na. Tay kumaubing Ay, laklakayan mo dayja asukir. Imbagak lang arudan asaan aday dya ti arman na. Hangam natangken mo ti ulo na, manang. Apay aya alapdandak nga agaram. Kayat kung arumay tapadasan ti makiinlayat. Lakaya kaon, pagbigyan dak kadimay. Uray jak mga sawa, basta mapadasak ti makiinlayat. Saan da kaalapdan nga agaram? Basta pilyom kumamot ti armom Tani, laklakayan kan ang makiinlayat. Kalpasan na, padamimot bakit ti armom? Kasano ang makaputot ka ngay no kasta? Isu adi ka lamang as asawan no kasta mo laeng. Wenmet nga main Rimo ading ko. Kita anay babakit kamin kanimanang Rima. Lakay kamutan. Naimbag kada kami ata da anak mi amangay wanto kada kami ton kumapsot kami. Si Kangay, no bakit ka asawa awan awan mga sikasukan ka. Isu atay ka ubingan na ti armom tay aganak pay. Tapno makaputot ka pa'y met ang auray kaskasanaw. Ay, mabainak nga agaram iti ubay. Imbaga ano kaya tindak lakaya kaon. Kung sa anak mo ta pensyonadaw, ta naimbagla ko mamo ta pagkarit ko iti arma kabalasa. Iso ajay bakit laangan iti arma ta sigurado kaya tindak. No kayat mo, isapulan da ka iti balasang. Wen Rimo, adam mo may abalasang. Sino kumamot ngay? Ni Elisa ababaunan dalay lang anak ko. Makaas-asawa dayjay. Wen, ubing pa'y dayjay. Awang pa'y 30 na. Adan samot pangaruan dayjay. Ubing-ubing samot ti panunot dayjay. Saan mo't style na la dayjay. Ngam nasingput kun nagagat dayjay. Naimbag no kayat na tilakay akas kanyak. Kayat na nga rod tanakuna na nga uray lakay basta nasingput kunana. Padasum to ka di nga armon. Wen Rimo, no maaram mo ni Elisa akit. No aklunan na kagkasar kayon. Uray da kami kan ni Manang Rima taggastos para iti kasaryaw. Wen Rimo, kano makaputot ka. Uray da kami mula ang kiniremi ti makaamu amang suporta iti anak mo. Pagadalan may, makaputot ka lakit iti may sawun nudwa. Mayatun! Uray dua, tasaggay sata iti suportaran manang. Ay katun lata. Tulungan tato'y kabsat ta, takaasimot. Data ti agpinpinsyon, iso adata ti mang tulong kan kwa na. Ken iti agbalinto nga anak na. Kayatan kuman ni Elisa jay kabsatan niya, Manang Rima. Wen kumangarod, tano ni Elisa ti maasawa na. Pag naedin tanto ita dito'y balay, tapno libre ti babaunin tayo. Wen nga rod Manang, nairwam ni Elisa iti trabaho ti balay. Ta nagkatkatulong ket nga rod. At danton para luto, para dalaws kan para labatayaw. Wen agnaed da iti libre dito'y balay. Di librin to mo ti panagtrabaho na dito'y. Wen na Manang, may mayat mga dayon ni Elisa ang amday dya Juana mag. Bakit ni Juana, di nan kabalan tagtrabaho day jay. Wen kano inauna pa'y day jay ngumdata. Alangan mo't adatayon to ti mga iwan kankwana inton nakapsutan. Oray awan na. Kino nampay Manang. Nalpas mo ka din tar aramidem, Elisa. When tata, it's time to rest already. Nasayat nga raw.
Adda kami napatag nga ibagak. Ang sakbay na. Adaman damagag. Ha? Anya nga day tatatarimaw. Nungay adda lakay nga agaram ken ka. Kayat mo ka day. Ke dipindi ano nasingpot unuhaan. Sanang manapili ka. An-anwam ti ubing no barumbado mag. Awan serbina. Iso asyak. Uray lakay, basta hampay ang matay. Ha? Kan siyempre, good boy akas jay. Kan jay medyo kabalan na pa yung kumama. Ha? Kabalan na tay. Tiyak trabaho amat. Kan jay awang kumapay ti sarukod na kas jay. Nungay ibagak kursunada ka, Elisa. Ha? Ay, agpaiso, tata. Ay, isa bagay, pensyonada na gajay dua kakabsat mo kay. Ay, owen, inkarida nga raw, ano mga sawaak, ket isuda, tiyag gastos iti panagkasarkaw, kano makaputo takto ka naw, isudan taw timang paiskwila. Ha? Wow! Nagmayat-matan? Swerte nga rod ajay masawam taw. Uwan naswerte ka no kaya tinak, Elisa. Jag paiso ngamin, amay. Armanak. Kaya na, tano siya ka ang pilpilyak nga rupa. Ugaling amin tikit kita agkat. Sana rupa. I love you nga rudan, Elisa. Ay, I love you to Sana kung nagpakipaw, tas ang butan tati panawang. Makitam, di kinayat na kanili sa rimaw. Wan nga raw. Jakmat ni namnama akayatinak. Inaklonak mat adagaws. Kasano? Tulagan tayon ti kasarya. Ay kat na kayo Pasensya at awan mo't kwartak. Amo yung mga ngawan trabaho. Kung sa anak-anak kaadal, iso nga awan pensyon ka, wakas ka na kayaw. Sana problema dayta, da kami ti makaamukan karimo. Demon problema ti magastos. Da kami kiniremi ti makaamu iti amin, ading kaw. Dinurugan yun tumat ni Uncle Remo ang mangaram kin ni Elisa nanang. Anya ngay ita, agpakpakadan ni Elisa ababo unon. Pumanaw ka nun dito'y balay, numalpas ti kasardakin ni Uncle. Ala, ano sabon ti agsapol iti kasukat ni Elisa, anak ko. Tani, nagginusto da mga rod. Tilar aramidan nyo, laklakayanan ni Uncle, ngam pangasawaan nyo pa'y lang amin. Kaasi ni Uncle yo, no awan mga si kasukan kwa na intun nakapsutun. Naimbag ni Elisa, tanasingpot da jay. Patyo ka din ang tubaybayan ni Uncle yo, anak ko. Api ngamin asaan anang asawa, hindi ka ubingan na. No kaano alimakay, isumatan ti panangasawa na. Anya nga rod, naladaw nga rod mo, nakapanunot ang mga asawa. Pagbigyan tayo, nanak ko. Rimo, pagyanan ta ngay numalpas ti kasarta. Agyan ta ka naw, di balay may. Ha? Ijay family house yaw. Di, kadwatan dun nagijay pensyonada kakabsamaw. Wan Uray ta na tayo laang ti agkakabalay. Apay, di da kaya tagyan ijay babalay nagijyan nakda. Nagdadakkel mo ti babalay nagijyan nada. Di da kayat, kayat da ka naw, tag na di family house may. Mas komportable da ka naw. No da kami, nagkakabsat ti agkakabalay. Tada kami nagitay manugang da saan da akaalaan. Ay, wana. Kasla na sing pamaki, di da manang rimi kan manang rima. Di da masiguro apaan nagijay. Saan? Apay ko mga apaan da ka. Kat no kayat da kalaunay apara kanyak. Ni Juana ti ar-armag iday. Di da kayat ni Juana nga agbalin nga ipag. Sika ti inrito da kanyak. Iso nga inaram ka. Ha? No kasta? Ni nanahwana, tista asawaan. Saan? Inaram ko lang tinamindwa. Ngam linapdandak da manang remi kan manang rima.
Di na kayat ta bakit ka naon. Si Kati kayat na ta ubing kapay. Napilitan kan sama la nangaram kanya, Krimo. Saan mo't si kakit di mo't. Nakaragrag sakak nga raw ta kinayat nak. Jak ninamnama akayatan nak tikasken ka nga ubing. Iso nakaragrag sakak. Ay ayatin ka unay, Elisa. Ita, tanalpasan ti kasaryaw. Ingkarimikan ni Rimaw, ada kami timang suporta itagbalinto nga anak yaw. Elisa. Ay, kagyamang kami kastama ng Rimay. Agyaman akmanan ka na kayaw, manang kao. Kat agnaod kayon dito'y balay, tadakkel mo't to'y family house, Elisa. Sa inyon problemaan ti makan, tada kamin ti makambo. Tanay, maasyan kami ngamin kinirimo akapsat may. Tawan mo't pagsapulan na, kan lakayon. Marigatanin nga agtrabaho. Naimbagla kada kami, tagpinpensyon kami. Katangay adakan dito'y balay, Elisa. Sikan ati makamong agdalaws kan agluto, anya. Sana balay, ta nalaing kang agluto. Ay una. Sa mga problema day tamana. Kan inayon mumutin pati panaglaba, anya, Elisa. Ha? Agawa naman Kat, anya matimako na Marimaw. Ay, kawan lata Paspasurot kami lata ka na kayo ada kayo matipagtaudan ti kanan may. Saan ko maasakitan tinakam yu ti bagbagame, Tanay, awan apulos gastusan nyo dito'y balay. Tada kami amin ti manggatang iti kasapulan nyo. Basta ni Elisa ti agtrabaho dito'y balay. Aglaba, agdalos, kan amin ang. Awan no isot ko na yaw manang. Nakaluto kan, Elisa. Nay, nakakulmog ka mo dito'y lamisaan, dito'y kusina. Apa yan? May maya dito nga pagkulmugak ta. Asid dagiti lababa pagbakwarak manang. Ha? Apay, anyat marikrik nam aya. Ikwa. Aginawa nga minay. Agpaysa. Nabiit kamot anakargaan, Elisa. Huwag nga rumanang. Hangam na madmadi magdirinak. Aglaladutak. Iso pasensya Jak pala makadalaos, makaluto kan makalaba. Nagriga mga mintaginaw. Adope ti kayat kwa ka nang. Nagriga talaga. Ala, anusam. Naimbag tula numalpas ti panaginaw mo, tamayaton. Ala, aywanam nga ron tasikog mo, Manang Rime, kwartayo man tayo na kumatang iti native amangka. Iso ti kayat ni Elisa akanag. Apay di mo lamalmal pas ti panaginaw nan. Manaw abulan di tiyan na naya. 5 bulan sa amutan. Wan nga raw, ngamjak manamaw. Sensitive samot nga aginaw di asawak. Pasensya kayon na kayo pala ka ni Manang Rima ti makaamoy ti trabaho diti balay. Taas asikasuk mo ti asawak. Narigatan, ang mga numapukaw pa di anak may. Kakaisuna ang nakapututak adagaws. Ay, hala Di pa'y lang arog singin ko matipas ngay na. Tapno mamaminsanan. Tauray huston. Manang. Mabitlaan tayo nakalaan ti igatang mo iti mangga. Duan dagiti anak yo, Remo. Mabalinan day jay. Babae kan lalaki. Narigat agkari, manang. Anyat kayat mo asawan. Nayunan nyo pa, ijay nga anak yaw. Jak may baga manang, tanay. Napigsaak pa'y mag. Huston jay dua. Tapnusan kayo amarigatan. Tanay, sensitive mo't di asawam nga agsikog. Manipod nagsikog. Saanan ang makatultulong dito'y balay. Da kami mo't amin ang tagtrab-trabaho. Agluto, agdalos kan aglaba. Da kami pa'y timang patpatanggad kan kuana, takanayon kamot arumwar. Mapana kami nagsapsapul iti pakisideline nak. Ngamawan mo't masapulan. Di dakmut kayat nga awatan iti construction talakayak kanon manang.
Iso nga rod, ahuston jay dwa nga anak yo, kabagis. Ay, sana bali tain kariyo mo at suportaran nyo dagiti agbalin nga anak may. Saan aya manang? Masikugman meten ni Elisa, manang. Anya, ay sus, pinagbigyan tala nga rod idan ijay may katlong anak da. Ita, ninayunan da manan. Ay, di damot amot agtipid iti anak dagijay adwa. Upat taon tanak da. Upat tumeten ati suportaran ta. Kasanaw, di sagdudwata iti suportaran. Kawana na, pagbingayan tamanan. Angam, kasano nga, inumanayunan manan. Ay, sana mabalin na. Sana gapo taing karita adata timang paadal to kadagiti anak da. Kat anak damutin nga anak. Sana mabalin ti kasta. Elisa, agbakasyon ka pa'y laang ijay lugar yo, anya. May mayat no agsina kayo pa'y iti pagnaudan iti kapsat may. Tapno maliklikan ti panagsikog mo. Uray sumagmamanula abulan, siguro. Ha? Ako? Wala no, kastati ko na yung manang. Ikuyog mo pa'y latiburidat nga anak yaw. Agsubli ka ito, no medyo dakkelan ti anak yaw, anya. Ay ko, wala no, kastati ko na yung manang rima. Nay, papanam, remaw, nagdakkel tabagmaw. Inak man nagtrabaho di lugar da kumparek manang. Makikonstruksyonak. Kunakman no awan mangawat kan kang ag-construction na kunam. Nasyan di kumparek kanyak manang. Sige, mapana ka untanay aldaway. No kasta, di daan mo asimurot ka dito lugar, may rimaw? Saan? Di nakpalubusan ano ibagak. Ay na, kailiw ka una yan, Elisa, asawa ako. Ay adata dito'y salas. Di nakarakupon dito'y amag. Kababaeng, ang mga numakita datadana ng kantatang. O sige, mapantangarod ije silid, Elisa. Narubwata mong dagiti ubing, Reme. Wen manang, agsisi-RB ije inauna ka anakanta. Ay, kaslamot mang rugita manen nga agpa-eskwelahan, Reme. Ay, wen nga rod Tadama manan responsibilidad ta. Kadagiti anak ti kabsat ta. Ay, ni Juan alakuman tinasawa ni Remo. Naimbag dayjay tasaanan ang makaanak. Kumaa, ngaman niya nga raw, daditan. Ayos lang kuma, no may sawan no duwate anak da. Saan mo't siguron nga agsikog ni Elisa, ta nagbakasyon pa ilaeng. Nay, adda tao manang. Umundag! Anda kami, Manang Rima, Manang Rimay. Nay, bagagsapa yung manang. Ha? Nay, Masikog kamot, Elisa. wala manang. Pasensya kayo na. Simuro mga minirimo yung lugar may. Anya? Amo yung manang, impa-ultrasound me to'y sikog ni Elisa, katsingin ka na. Ha? Anya? Inaman dagiti anak yo, Elisa, Remo. Denggan nyo anay bagti bagami kada kayo, Nunayunan nyo pa'y ti innem nga anak yo. Ladingitan me. Ngam saan kamin amangtad iti suporta kadakwada. Ha? Apay ngay manang. Saan miya ka ba ila na pagadalan ta ado nga anak yo? Isong agtutulag tayo. Sagdudwa kami kanimanang rima iti suportaran. Da kayo matidwa. Kano nayunan nyo pa'y, da kayo ti makamaw. Narigatan ti panagbiag ita. Iso adi kay kumamot anak nga anak ka. Tanay, amangan no santay ang mapagadal amin ida. Agpanunot kayo mat adding ko. Ay, pasensya kayo na manang. Wan, sana balay. Maudin ti singin nga impas nga ikaw. Sana naman nayunan day jay. Rombang laeng tani, bakit kamin? Kasanon numatay kamin? Kasano nga ay dagiti anak yo. Iso apang nga asiyo. Tahusto kumantiin na nga anak yo.
Kababainan kada manang rima kang manang rimay. Makitinulong ak kadakwada, rimaw. Agaplayak nga gabraw, tapno makaurnong ta iti pagbalay ta. Panawan na kami kadagiti anak ta, Elisa. Kawan na tapno makaurnong ta nga raw. Ano san ta lang tagin na dayo, Tapno guminawa mo tibiyag tayo. Alang ang mga kastulat ta kanayo na. Di ta mang namnamalatan kada manang rima kan manang rimay. Kababain. Sapain naman nagitan nakta. Ay, pasensya kan Imbes asakdag trabaho, tasak ti lalaki. Lakayak mo't ngaminayin. Awan mo't mangawat kanya kiti trabaho. Sana problema dahi ta kanya, krimaw. Basta bantayam nagitan nakta. Di mo baybayan ida niya. Uy, Elisa. Basta agan anad ka nga rod mo't iti papanam to apagilyan, Kan dinakto kong maisuksukat iti sa balay. Sak kumalaang ti asawam, Elisa. Wen, Rimo, di ka madanagan. Di ka magkabailan aliputan kat. Taadan anak ta, kan kang runaan ti amin. Ada nagkinarian ta, ani patay laang ti mamagsina kadata. Rumuara kaon paran, inakagtrabahon. Ewan bakit? Hey, bagay kumutlaang to'y badaw paran. Dayto'y short pan kan tube ko, kita man. Ewan bakit? Bagay mo. Thank you, paran. Sige, baba na ko. Tanay, aldawen. Aginaw kan tunwan, kan aglaba ka, sakbay amapan kay jay talon. Naawatam? Hindi matungpal. Kan agdalos kan tuman dito'y balay, tapno nadalos sa sangputakin tun malam. O sige, ariglado bakit? Tungpalik amin, abilin mo. Manang Jenny, saan pa'y mutlaan ng lukat ni Nanang dita pwesto na? Wen nga ron. Naladaw la siguro, Inawagak ni Tatang, kit kunanamot anasa pa arim mo rin balay da. Kastaya. Sayang ti mapaglakwan na, no di pa'y lamang lukat. Ay, wen nga ron, Sapay na pintas tayan ti pwesto ni Nanang aglaklako itinatangkan prutas. Tamis mo adahalan ti ayan na. Wen nga Rod, sana kas dito'y pwesto ta, medyo na yun nagbasit. Sa bagay, mo dasukit Sumarot dalat ta dito'y ano kwa. Sa bagay mo kit di Nananahan ng lukat kayo mo gaya man, anak ko. Ni, andan ni Nanang. Ay, itay pa yan, Nanang. Ape, anala daw kayo. Ay na. Ada nakatakta kiti dalan. Ada laki na sarita ka kumarek. Manglukatak mo tentanay adu gayam ti tao ita. Nay, unay mo ti kasta suot yun, Nana. Ay, didak ba ng pakibiyangan si Kalisa? Mind your own business. Dagaan anak, isu nagsuotak iti kasoy. Isu baybayan da, kwine. Ginay, anyat si daan yaw inton rabi ay. Gumatangak to iti bangus, ta isigang kuman, Nanang. Ay, ilak amyo man jay amayaw iti si daan na anak ko. Marabianak ngamin nga agaawid, ada papanak. Papanan nyo manan aya. Ay, adala kasarita ka tao. Napatigabanag ti pagsaritaan, may. Anya? Iswa, padigwan yun tuman jay amayo iti si daan na. Tapno saan akas lanak, kaasay ijay balay. Oh, adto iti si daan nyo, Tatang. Mangan kayon. Agyaman anak kaw. Urayak pa di inayaw. Ta agidan kami amangan. Ay na, marabyan ka nung nga agawid. Apay, di na in-text ka na kayo? Hindi. Saan may? Mangan lakit din itirwarday jay. Iso mangan kayon. Mabisinan kayo lamang uray kan kuana. Sige nga ron. Ang madamag kuman, Tatang. Apay, kanayon ay marabyan nga agawid ni Nanang. Man nga agawid itinasapa na dyan. Papapanan na aya? Mapapan ka no iti balay ti kumari na. Masapsapa arumwar sa marabyan nga agawid.
Awan pa'y inananan. Inaldaw amang lukat at pwesto na. Anya nga inaldaw? Kuno dapat tayo aldaw sana mang lukat iti pusto na iti palengke? Anya, inaldaw mo arumwar. Saan ang matatao dito'y bala anak ko? Anya? Kunak nga ron nga ginanamay. Sayang ka no taldaw. Ay, kuno dapat tayo dua aldaw sana ng lukat iti napanalawas? Anya, Napanan na nga tanga iti daytang aldaw. diyak ka mo anak ko. Ay, tinasaya at palutputin nyo ni Nanang. Kananawaan nyo man iti kasdingar aramidan na. Di pa nagbadbado na. Nagkikiting. Bastusan pa yan dagiti lalaki di palengke. Ngam kaslakay kayat namot. Bayam, ano kas dyan ti pagragsakan na Jenny? Apaan nagnupakibiyangak? Anya? Patpat gag kinayaw. Numabalay, dak kayat nga aga pa kami anak ko. Ay na, pampanoy-noyan nyo ngamin iso akas jay. Barang da kayo tidanggan na Ay na, di nakmula denggan dinayaw. Katungtan nyo nga rod. Kilgaan nyo tap nagbutang ka na kayo. Saan Dak maaramid deta Jenny. Dak kayat nga aga pa kami kininanang mau. Manungay tinaglakwam ita, Nana Jima. Nana kanyak. Jima kunam kadilatan. Nabayagan nga agdidita. Nana pa ila ti awag mo kanya. Anya nga rod ti kahit mo ayawag ko kang ka. Panagrespeto lang mo Nana Jima. Ay, awagan nak iti, darling. Wano loves, wano sweetie, kasjay. Wano, babes mo iso. Sana makadlaw dan ano kasta tiyawag ko kan ka. Ipulong datakin nila kayo mo. Kahit mo nga raw, nga idarum data ti asawa. Limod lang ti relasyon ta. Iso adita ipadlaw nana. Awan mo't makangag ka data dito. Dudwata mo dito'y hotel. Di mo lang mo ang mga no at the CCTV dito. Nariga to. Iso nana kumalatan tiyawag ko ka. Okay? Ay, sige karot. Sika ti makaamaw, Roland. Mano tinaglakwam ita ija pwesto, Nana Jima. Diyak pa'y binilang. Yag mo, dasyak timang bilang. Aday ta. Wow! Naglaing ka mo tinaglakaw. Siyempre, Ay na, kaya't kang agkan. Mabutengak. Anya ko matipagbutngam. Ang mga nood na CCTV dito. Kit makita data. Narigatan nana. Hay, agsaysayang talaang iti kwarta. Kanayon tang ag hotel, ngam ultimo aga kabutang mo bay. Ay, awan kaste agsigurado, Nana Jima. Madurmun kan sama ngamin kanyak takas lalola na. Ay na, di ka agsasaw iti kasta. Tawan kinapud mo dahi tayo bagbagang. Inaram ka pa nga ron, no, kadurman ka. Amamat nga ay-ayatan ka, Nana Jima. Hay, kanayon mo nga ibagati kasta. Ngam di mo pa'y pinanaknakan apulaos. Anya pa manaknak ayat kayat mo. Kanayon mo ti panagkuyok sa. Alala, bayamon. Hehe. Arakupon ka mga rodrolan. Sige. Mabitlangan. Taigdapak ti silaw. Taure ada CCTV. Kat saan ta makita nga ginarakot ta. Anya? Bakal. Pumimpintas ka mo. Ay. Kastaya, paran. Ay, kat agyaman Umubing ka may bakal. Agyaman manay. Ay, gagangay na.
Kasta talaga, no inspirada o timay sa tao. Agbalin blooming. Nakapimpintas ka nga, Rod. Siya nga asawam. Yak pa'y masahon, tagpapukis. Gapo iti kinabisik, idatalon. Mala, sana balitan napintas to'y asawap. Nagitikit di mulam, tiinto na rem, paran. Bayam asyaklatan ti agpapintas. Manang Jenny, adamanin siya lalaki akanayon ang mapandita pwesto ni Nanang. Aywan. Asino nga ta talaga day ta lalaki? Apay akanayo na mapandita. Diya ka mo Tati amok idikot customer laing ni Nanang dayta. Gam, pasaray agtugaw maten. Wan nga rod Mabayag nga agtugaw dita numapan. Wala. Asino nga tangay dayta? Ay, tinasayaat. Urayan ta ang makapanaw ti lalaki. Satan to kasarita ni Nanang, Lisa. At daoting mita kadagiti barkada, Nana Jema. Ha? Ke papanan yung ay, Roland. Mapan kami kano ag-beats, Nana. Na, kasta aya. Apay, saan amabalin sumurot mo't dagiti partner yaw? Ay, saan? Saan, Nana? Ngamin, for the boys lang dayjay nga outing, Ming. Ay. Bayang, ayun ton maminsan. Duwatang ag-outing. Mapantay ti adayo aluga. Tay awan ti makamam mo kadata. Tapno nawayata nga ag-holding hands. Ay. Agpaisaw. Kaano nga'y? Into na da kwartam, Aywan, awan kwarta kabalunag, Nana Jima. Agbibingay kami ngamin iti magastos. Sige, taikan ka. Oh, ato'y 3,000. Balon mo nga ag-outing. Nayuna mo tala. Anayam 5,000, Nana. Anya? Alan, nakapimpintas ka ba yun? Isu amain inlabakan ka. Kapo iti kinasingpot mo kanya. Alan, Nana. May sapay. Hey! Inagkamot ng tidakulap kurulan. Amangan no, nakita dagiti anak ko. Saan? Busy da nga, glakla ko, Nana. Tanda ti panagayat ko kan kanayta, Jima. Amaw, nakaragrag sakak. Nga uray ti dakulap kula ang ti ag-agkam. Kat umdasan apakaragsakak na itarulan. Gapo, talab na lab ka. Alam, anayin mo na 5,000, Nana Jima. Sige nga, Rod. Mabalin ka day. Jima, kunamlatan kanya. Ay, di na kunawakan itinana. Sige. I love you, Jima. Alala, sige. Nayo na kunti kwartam, Roland. Aglakla ko iti pipino dayjay. May agsingsinger. Ipaw-pawit na lang ngamin tila ko na. Kanayon nga umayag singer. Wun ta installment kat nga road ti pamayak nga bayad. Tadyak mo't maigulpay mabayadan. Kabayadan yung aminan Kurang mo nga road ti kwartak. Mano aya tabak-apak pailaan. Ay saday. Anusan na ati umayag singer. No sana makaanaws. O di itod na iti sa bali ti pipino. Wala ko na. Anyat gatangam tito'y mall, Manang Jenny. Tayman ipagpagatang di ka anakam nga usaran da iji pagadalan da, Lisa. Ani, bantayan na kita anak ta. Penak bumatang iti tsinelas ko. When, honey? Ha? Manang, mabigbit mo dahil siya lalaki. Ni, dahil jay matay kanayon amapan iji pwesto ni Nanang. Wan, Manang.
Adagayam anak kanasawa na? Huwag nga ron. Nala, mapantakit din. Tanih maluman. Ipasyar na mo't siguro ti pamilya na. Andito yung mall. Oh, anya. Umdas ka din day ta 2,000, Roland. Ha? Uwan na lang, Jima. Agyaman na ka. Na naman na. Ay, Jima gayam. Agyaman na ka. Ay, adon tinaititid mo akwarta kanya. Jak amo no kasano ang makasubadakin ka, Jima. Bay, amday ta subad-subad. Roland, at taibagak. Anya day ta? Kaya't ko na sinaan ni paran nga asawa. Anya? Apa nga? Injang nga ron ay ayatunan. Sus. Injang kayatan na makita ti panagrup-rupa na. Isu nga, apay no, mga bangtan iti pagnaedanta. Anya? Wen, oray basit la akwarto. Basta adda pagyananta. Kwa. Mabalin na tamot, jak mabalin ti maturog iti rabi iti dagus mo, Ta birukan nak ni nanang ko, iti balay me. Anya? Sarungkaran ka lang, iti aldaw, no rabi, jak mabalin ti maturog iti dagus mo. Ay, okay la tamot. Basta inaldaw ka amapan iti dagus ko, wine. Well, yung malum tiyo umaygaw. Tapos tuntuno at dan koleksyon mo iti pwestong. Sige karon, tas sina ako di paran. Ore di mo sinaan mo, takaasim mo di lakay. Ay, basta sina ako. Upay kaya ka sa kibagbagam, Jema, bakay. Mamuk ka nagbasulaking ka. Basta agsinatan, tanagbaw-bawon ti panagayat ko ken ka, paran. Sa nabalay, talakay ken bakitan. Itid maun ti wayawayak, ta itid kumatan ti wayawayam. Ni iseng nga ex-mo, armamanan no kaya mo, tapno quits. Nagsakit na ito ng aramidong kanya, Jema, bakay. Awa mo nagbasulak keng ka. Nakasingsing po ito. Magkeng ka bakay. Ay basta agsinatan, suray. Nga sanin nga agbalew, ti panggedeng ko. Anya ka din day tangararamidan nyo, nanang. Ape asinaan nyo ni tatang. Una, tanauyong kanyak, kabkabilon nak, bugbugkawan nak, ken parigatan nak itibaon. Sana kasta ni tatang, nanang. Tikunam ngem di yulamaw. Di yulamaw, ti kinaulpet, ti amayaw no awan kayaw. Ay, naulpit ti amayo kanyak, jaklay bagbaga kada kayaw. Itala amay bagak, tajak ka maulanan. Isupag nga siyaw, tadi na pakibiyagan, niti kayat ko nga aramidan. Kayat ko mo ti agbalin anawayahan. Kayat ko ti agbiag nga agmay-may sa anak ko. Jakpat siya na maramid ni tatang ti pagpabasol ni nanang manang. Uray siya kalisa. Ay, jackpot yun day ta. Manipudubing ta. Jak na puutan ang kinabil ni tatang ni nanang. Wan nga rod Dinto pa'y ungungtan ni tatang ni nanang. Ay, si puta man agsaran ni nanang dita pwesto na. Tagsarata matan. Ha? Apay manang. Surutan ta ni nanang iti papanan na. Di na kayat ka ngay bagatayan ti dagos na. Isasurutan taman iti liman. Manang, ilalaki akanayon amapan iti pwesto ni nanang. Apay nga da dito'y day ta lalaki. Ay, aglamang taan. Di kagpakpakita, tapaliiwan taman ida. Wen manang, simragan iti balay simrakan ni nanang. Umay ka, aginayad ta amapan iti ayanda. Ala manang, huston sa ti atap ko nga da relasyon da ka ni nanang.
Ha? No kasta? Agpada ta iti atap, Lisa. Diyak na imbagbagakan ka, tawan pamanagnak ko. Ay na, nadlaw ko daytan, idi pa'y laeng manang. Kat ita, mapansamot dun ti atap ta. Agpay sunsamot manang. Roland, adda tao. Mabit laeng indaklo ka tantiri daw. Ang mga makita dak dito. Pag lumangak ngay. Ha? Uunan niya. Kwa, sumiro ka pa laeng di ta sirok ti kama, Roland. Sige. Apay aya nga ipilit yung nga adda kadwak a lalaki, kaawan ko nakmay. Kas makita yung may, agmay-may saat dito'y daguskaw. Nakita mi nga ron asin marak dito jay pagbagayo a customer yun, nanang. Wen nanang, naglawag ang nakita mi. Isu adi kay kuma naglibak. Ibagayon ti agpaiso kada kami. Hay. Adda relasyon nyo iti day dya lalakian niya, nanang. Mala, aklunok man lati agpaisaon. Wine, pudno ti atapyaw, ada relasyon may kandirulan. Anya? Ala manang! Saan kumawa at ilay bagbagam ana na Jima? Pasensya kayo, no naglimbang ka di sirok ti kama. Diyan kaming kaya't nga adda makakita kanyak dito. Kano saan apod no ti ibagbaga ti inayaw nga dan relasyon me? Na! Apay nga yakas tamot ti ibagbagam, Rulan! Agprisumay! Aggayim talaang nana. Pudnaw nga agkuy-kuyog ta. Ngam awan aramidan ta. Ultimo holdingan sa ditar aramidan. Apay nga ron nga adda ka dito eh. Wen, taadda ut-utangal kininana Jima. Wen, aklunag. Adon dinaitid tinayo kanyak. Ngam bayadak nuisot kayat yaw. Apay nga yakas tamot ti ibagbagam, Rulan! Hinayat ka pa'y mga raw di ti kastaunay. Sikalaang ti mga yaet kanyak, nana. Inalaang ti pangibilbilang aking ka. Ina, Anya? isuot apno di mo magkungkuna. Sige, bayadak, nagitid mo kwarta kanya. Kit apaman ang makabayar aking ka. Sana kung nagpakita aking ka. Anya? Kunana abaraw, gamada mo gaya masawa na. Nagpalilaw kiti dahi jaya lalaki. Ala. Pag nakman yun dayta, napasamak kada kayo. Di kay ngamin basta mamatilatan damang pasablog kada kayo. Agpakawan kayo kanitatang. Babahin ako niti abayaw anak ko. Awan tirumbang apagbailam, babakay. Kaming mapakawang ka. Saan ka akagura? Tamok, anak ko laapan laang ti panunot mo. Ayatin kalata, bakay. Agyaman na para nasawa. Ineng, ayan mau. Tayo cellphone mo, adda umawawag. Asino day taya? Ni Sophia nga anak ta. Darasam ata ang mga nunapatag ti ibagana. Song bata mo, dadak dito ibanyo. Jakpay nagpasan ng digos. Hello, anak ko. Hello, Tatang. How are you ngayon? And also my daughter, how is she nga? Ha? Ay kita mayat lataa anak ko. Tang, I will be sending a money tomorrow. You go to town and bring out my pawitan niya. Ha? Ay kituan pagyamanan mi anak ko. Ang apay ay nga umaninglis ka, Sophia. May kawaak. Ay kagagangay na, tada ka nga ro dito abaron. English mo nga minti sa umi dito eh. Isunti na kairwamak. Ay wan, where is nanang ngay? Ala, agdigdigos pailaang, anak. If she will finish her take a bath, you give her the cellphone I want to talk to her.
Anyat ko na ti anak talakay. Ay, kasaom, anda ka no, ibaganakin ka. Hello, Sophia anak. Kumusta kan? It is all right, ananang. Tomorrow, you go and get my pawit, Ikuyog you datatang kanti anak ko. Then, you go and eat in the restaurant, Ay katwa na anak ko. We will go tomorrow. Angam apay, you receive already your salary. Aya anak ko. Yes, ananang, yes. Okay nga rod anak ko. Thank you again for your pawit. Take care always anak kong. Where is Rhea? Kasaritak man anak ko. Ay, she is sleeping anak ko. You call later na lang anak ko. Sige nga raw, tagtrabaho ak man nanang. Bye-bye. Bye anak ko. Take care always and God bless you anak ko. May sakamat nga umaningles, inay. Makapaalis mo nga minja anak talakay. Ang mayat mo no aging list tayo sag paminsan. Tawan mo't dakas na. Mayat kit diya. Tapno maasa ti dila nga aging list. Anya tamom. Ang mga numakamanugang tanto iti foreigner. Di makapraktis tando bilang lang. Ay na, sana kaya't jay anak ta ti foreigner. Pagko naamat, ngam no bilang di na kaya. Di siya to numabalo Na ay, nagalas ka ti kastang ibagbagamaon. Si bibiyagak pala nga asawam, yung kastan ti ibagbagam. Kasla kay kayat mo mabalo ka. Si kamot. Joke ko lang, mat. Di ka lang maangawan lakay. Sophia, maturog kan, rabiin. Umuna ka na maturog dalen, ta makichatak pay. Maki-video call pay no madamdama. Asino nga min ayati kanayon akachat mo? Makadkadlawa ko na. Nobyum ka dijay kanayon akainawag mo. Wendalen. Purinar. Ay na. Awan mo kididakas na makiboy prina. Tabalasa nga mo. Pudno nga da anak ko ng balasa nga klata. Tawa maasawa. Wen matkit di ngam ni kita di kagdardara sudos gayam. Tani, di mun sapay nakikita iti personal ti bagbagam anobyom. Ay nagkita kami to kano dalen. Kung nagkita kami, agkasar kami. Ay kat nasayat nga rod ano kasta. No talaga a single tinobyom. Gawin Sure hate mo kidi nga single ta. Inyam amunak pa yan iti parents na di nag-video call kami. Kasta ya. Kit nasayaat nga rod ano kasta gayam. Ngam, amuna nga adda anak mo? Wana muna. Awan inlimad ko kang kwana. Kat kunana nga ayos lang. Awan ka no problema. You bring me mandabaso, husband. Ta I will drink the water. Na, anyat naknakan mo, inay. Apay akong di English ka. Isot bilin di anak ta. Masapol ka nung agpraktis tan nga English. Tayawid nanto di foreigner anobyo na. Anya, apay adan nobyo na aya. Adda nga ruten. Foreigner ka no. Kan uray di apo ko ta. We will teach her to speak English. And also you husband. Kas kala nakatukno iti atang iti kasta nga raramidam. Di kalagbain. Aw-away to'y ayan mo ngam kundi English ka kitay. Ay na, Ingulakay. There is nobody in speaking English. Mayat kit di tamakasuro ka nga English. Anyat amom. Ang mga nualaan na tanto di agbalin amanugang ta ijay abroad. Agar arapaap ka man ako na kaon ineng. Ikakatrubatan di apukotan. Ta itulod ko na di pagadalan da. You wait mut I did not diramos yet. Na. I will wash my mut my face lakay. Wait a minute. Apo, sorsurum kanon ti agsao iti diritso nga English. Kuna ni nanang mo, taaddan to foreigner adadim. Ha? Daddy? Asawa ni nanang ko, Lola? Wen, addan to foreigner adadimon. Iso ang mami ko namton kininanang mo, wen. Iso nga agsaukan iti English.
practice mo, apo. Makaawat kan makasauwa kiti English, Lola. Matlagayam, ag-English ka nga ruten tapno mangag dagiti tattao nga Inglesera ti apo kok. Kababain, Lola. Jak kayat. Aging lisak tuan o ada English ti sa una ang makisarita kanya. Ngam naging English aklatan nga awan gap-gapuna. Manjak kababain, Lola. Di mo't agbakasyon kan iti mabiit, Sophia. Ay, wundalen. Si Kangay. Agbakasyon ka magtan. Ay na, mabayag pa'y takabak-bakasyon kumatlay dinapan atawan. Ay, huwag gaya man niya. Ay, inak tumanggaya magpaparlor. Tapno napintasak mga biyahe, Ijay to Pilipinas ang ti pagpaparloram, Sophia. Dito yung arudan. Tag-video ak iti pa nagbiyahe. Alangan agurangak nag-video. Masapul mo ta presentabli ak nagbiyahe, Tapno ko na nagiti makabuya iti post ko, abimaknanga ka nag-abroad. Anyan? Ay, nasaanan nga usod ay tapahambal-hambal dalin. Kan kasla may mayat tirik no, may pasindayag ko dagiti adda kanya. Kasla saan na kompleto ti biyag ko. No jak may update iti social media ti mampaspasamak kanya. Wen nga rod, amin nga aramidam, i-post mo. Nairwama ko, gayam. Nakaugalyak ti kastan. Isa nairwama ko. Pati ti sweldom, ipopos mo. Amangan no ko na ang dagiti tattao apalangguad ka, friend. Anya ko mabibiyang dangay. Nagbanuga mo dagiti nga ipupus ko. Jak mo taktakawan. Baya mga umapal dagiti umapal. Basta siya, pakaragsakak tararamidag, period. Hello, nakong. Naimbag man tayo mawag ka. Yes, ananang, tayo will go home na this month. Ay, you will vacationing? Conforme ato my boyfriend, if he will lapad me to come back here in abroad or not. It depends to my foreigner boyfriend. You tell him kitdi tapakasaran na ka. Nuwan, dumteng to day tananang. Kahit kasanungay, we will sabat you in the airport, nakaw. Kawan na, mangkita kayo to itivan nga arkilan nyo amang sabat kanyak. Kitaan nyo tayo presentable alugan. Sana tayo rugak-rugak tabangan nyo. Wow, nanakaw. What do you want, Van or SUV? Conforme, basta presentable ay. Pilyan nyo tayo medyo barupe alugan Sige, tagpabiro ka kijay kasinsin mo, anak ko. I am excited na to see you again, anak ko. Kailiw da ka una yan. Oray siyak mo, May liwak mo tan kada kayo. Ikuyog yun to dyan, anak ko, Kadwayon to amang sabat kanya kaya airport, Wow, nanak ko, areglado. Mare, umay kayon to ijay balay inton umay alawas. Tagparti kami iti baboy. Nay, anya to kasyon, Maray. Awan, ngam kayat milaang mat ati agparaman. Tapno maramanan nyo mat ati kapas ng abroad. Apay sumangputan dyan, anak mo. Wan mare, sabatan mi inton maminsan abigat ijay airport. Ay mayat sa akin diti trabaho na ija abroad, Tamadlaw nga adot kwartana. Kanayon nga mintipos na. Pasig madang dyan yung nagamit na tipupos na nukwa. Kanayon pa iti pa nagpasyar na. Wan medyo dakkel mat ati sweldo na ijay kas caregiver. Caregiver Kasla cleaner mo dyan bagaday da trabaho na ijay. Nagkunamot. Sa lawasaw mo day tanang ibaga. Di na mo tilaw lawatan na. Kasano a cleaner kat caregiver mo ti trabaho na ijay. Wano natulungak nga ta. Wan siguro Adamo nga mintultulong mo nukwakot. Ay sige maray, mapanakon. Basta umay kayon tuwan. Ikan-kanto iti pasarabom nga isang putjay anak ko. Ay kagyaman nga rod amaray. Mala, umayak tong araw. Ay nagpintas kamot na anak ko. Nagseksi ka dita suot mo. Bagay ko lang, nanang. Ay katun nagsisipukal dagiti nagpuputaw alupom. Ay bagbagay mo ta miniskirt mo. Nakabakles ka pa.
Sa kanto nakasanglas. Wala, ipadlaw ko mo't ang nagapwak ijabro na nanang. Oh, Rhea anak, how are you? Kay iliw da ka una yan nanang. Mami, kunam kanyak. Tasabali itantoy mamim. Sosyal na ang dating. Alala, umay kayo. Agpipicture tayo dito airport. Sa tayo to agawid. Oh, Obeng! Come here! Don't be shy! There are so many food here. You go and eat na, ah! Sophia, di ka umaningles na kababain. Sul-sulinak to'y lugar tayaw. Sa nasyudad di tao'y may kawada ang makangag iti English asaaw. Unay kayo umutan. Kontrabida kayo manakon-nakon, tatang. Ay, Nana Bibang! You call your apo ko, ah, so that they will eat. Don't be shy. Aywan, kakalugaran. Do not go home agad, at I will give you something. Ay, haba pa sa lubong kada kayo, amen. But you eat first, ah. Don't be shy, one. There are so many food inside. Eat all you can, kakalugaran. Naibus samad ti kwartamaw na nakaw. Nagadumot ngamin ti ginastos mo iti kalman. Winara sampay dagiti tattao iti kwartada. Ay, naibus nga rudan, tatang. 500 la nagbatin. Nagpapasken ka pa lang amin. Indulin mo la kuman jay ginastos mo. Kan apay ngamin na masapula warasam dagiti tattao iti kwartada. Good, kaya't kung nga ron mga ipakita na sa liwanwanan ti biyag ko ita. No agsubsobra ti kwarta, mabalain. Ure, iwaras mo ti daduma a kwartam. Angam no agkurkurang kan tumutlaang. Ure sa anan. Nangrunakit adda anak mau. Mala, sana balit na masukatan to. Kwarta la day tatatang. Inton maminsan, urnungam ti kwartam. Di ka gastos agastos. Yurnungam ti masakbayan ti anak mo para iti panagiskwila na. Sana balit adan to afam adadi na. Isuntun ti makamamang pa-eskwila iti anak ko. Agawid to kano dito iti afam ko, tao may nakikasar. Kat no may kasarnak, alaan nak to kano iti pagilyanda, tatang. Sumarunon to nga alaan na ti anak ko. Kahit kaanaw ti sublim ija brown. Awan samot bus-busa mo nga ag-flight manan. Kaumutang aktupay lang, ha? Ngamjak pa'y sigurado nagsubli ako no sa anan. Kasla masaduta kung nagtrabaho. Uray tandamot tayo afam ang boyfriend ko. Patsaka di na kaming tumaybayan iti anak ko. Okay, bye-bye, darling. I love you. Take care always. Sophia, asino jay mawagkan ka? Jay foreigner a boyfriend mo, anak ka? Una nang. Anyat imbaga na ngay. Kinasaritak kumamag. Tapno maipakat ko ti English ka. Ipapasyon to akasarita inton makaawid dito'y Pinas. Uraya kunti pa nagawid na dito'y tagkasar kamin. Kano may kasarnak, mapan kamin to kano iji pagilyanda. Alaan na ko ni Amerika nanang. Ay na. Nagsaya atan. Kat, mabalinda kami kadi mga alaan kinitatang mo. Kawun mapantay to amin. Ni tatang, si kakan di anak ko. Ay na, nagmayatan anak ko. Adulakit diti umapal kanyak. Apalandak dagiti ko kumarek. Iso asagaan tayo ti panagawid ni Anderson diti Pilipinas nanang. Tao may nakikasarang. Ay na, lakay. American citizen tanto. Sa sawumag tabak-bakatan. Ay na, agawid dito'y Pinas jay agbali naman ukang ta. Umay na kano'y kasaran ni Sophia. Kahit Numalpas ka do ti kasarda, alaan nanti anak tay jay abroad. Kat sumaruno tayon to kanon kadareyang apo ko ta. ay na apay kaskari na aya ti kasta pampanunutam. Apay karubam laang ti Amerika. Adaw ti proseso ti dayta. Ken apay masigurada amakapan ka ijay. Imposible dayta. No agtor siguro akat mabalain. Ngam no dayta ag citizen. Awan lat ang bukaon. Oho,
Agpakalaing ka man ako na ako nalaklakayan. Nagsasaw ka, kaslam mo mamin. Imbaga nga rujay apam a boyfriend na. Nalalaing ka kangam isaw. Basta awan lat amok ditan. Ala aglibilibi ka. Adi kanto iko'y kuyog ijay abroad. Saan lang? Jak pagtatakkunan data. Okay, darling. Bye. I love you. Take care. Nanang, ayan yaw. At dito'y kusina. Apay aya. Nang, umay kayo Adam mo ya pagutangan iti kwarta. Apay ti kwarta. Agbiyahe ko makanon jay boyfriend ko. Agflighten nga umay ditoy. Ngam ada problema. Nahak ka no jay bank account na. Kat kasapulan na ti kwarta. Awan kwarta nang agflight. Anya, kasano daytan nga Angam na kunana nga si kasuan ka no ti bangko ti problema. Ngam mabayag ka no mo ti proseso na. Iso ano adam mo ya pagutangan. Umutang tayo pailaan. Uray tabayadan to ti boyfriend ko. No maurnos ti problema iti bank account na. Sige ang pagutangan tangay anak ko. Kababain sa mo timututang. Nang runa kat ti ammo ti tataw dito lugar tayo kat big time ka. Tanagiwarwaras ka mat iti kwarta ide. Ay, kasano nga tangay? Ay, ammo kon. Ila ko tatay nuang ken baka ni tatang mo. Ha? Oh, imbag no man nugot ni tatang. Ay kat di ta ibagbaga Basta sukatan tumula ang Genobium Wala nang, di ure upat ti isukat nantaw. Mano ti masapul Genobium 50,000 pesos nanang. Apag iso. At dapay siguro sobra ti mapaglakwan ta. Ikontakta nga ro Genuang ken baka. Mapukpukaw mo tantay nuwang kan baka, bakit? Impastor mau. Jakam mo Tinakaw da siguro Ay sos, saan kumamot Nagdakkel katulungan tayo iti panagtalon dagitay. No tinakaw da, awan maaramidan tayo. Tilan tumo ngamin pangipaspasturam. Sigod mo nga ija ti pangipaspastura ka dagitay. Ano, nakabulos nga ta. Jakam mo Sumangpet tulata, ano sumangpet? Amangan no nagaliwak say dalaeng. Ngam no sandan sumangpet. Awan mabalin tayo lakay. Masapol masukatan adagos din na ilako taanwang ken baka anak ko. Tani, sapsapulo nun ni tatang mo. Plano na pa yun ti mapan ag-report iti barangay. Wala nang, sana balita na ipawit kun ti kwarta. Agflighten ni Anderson. Kaano ti sangpet na ngay? Inton bigat ti rabiin nanang. Ay na, ibagam tay dardaras na ti sumangpet. Tapno makagatang ta iti sukat jay nuang ken baka. Wen, ay na makauray kay kadi. Da kayo gayam tinangila ko itinuwang kan baka, ineng, supya. Ha? Apay, nagkunangaramidan nyo ti kasta. Kinapay nagilimod kayo kanyak. Ay, Kwa. lakay, relax. Para iti anak taday jay nga inaramid mi. Ket iso adimi imbagaken ka. Ta sigurado nga min adi mo kaya. Nangusaran nyo ti kwarta. Ayan tinaglakwan nyo. Ay, kwa, binulod ti nobyok nga afam, tatang. Sana balit ado ti kwarta day jay. Sukatan na mutlaeng, apaman na maurnos ti problema iti account na iti bangko. Anya, nagdawat ken ka iti kwarta niya afam anubiam. Uwan, tatang. Ta nagka-problema nga min di bank account na. Ay saus, awan daytan. Imposible daytan. Red flag daytan anak kau. Anya red flag ngay bagbagam lakay. Sukatan na nga rod mo lang apaman makaawid ditoy. O may naikasar ti anak tan. Danag mon masukatan day tay ti dakdak lakay. Anya ngay. Ayan Genobium mon, Sophia. Nagplaytan. Ayan abandan. Manual dawan nga uray tayo iti sasangpet na. Tatang, jak mga rod makunta ka ni Anderson. In black nakmutan iti social media. Anya nga, hindi hostaw di kunak.
Nagdarasudos kayo anang tad iti kwarta. Iti naalanan ti kay kayat na awanan. Inblak na kaan. Huwag nga rod. Kan, ada pa yung pawpawit ko, idi. Diyak lang bagbaga ka na kayo. Pinawpawitak, idi, adak pa'y jabrod. Tako na apang lakad na iti bisa na. Makitam? Nabayag mo't gaya man ngar aramidin na dayta. Ngam apay adi ka ng rik na. Kunakanag pa'y sopa kasaranak. Nga agawid dito Pinas. Nagado mga minting karkarina kanyak. Ay, awanan. Pati agul uli makanuang kan bakak. Inramraman nyo iti kinamuleng-leng yung agina. Anya kayo matang. Sorry, tatang. Adto'y tigabyawn. Sagay sa kayaw, ineng, supya. Ano san nyo ti agabyawn iti talaon? Tanya nga'y katawanan na kita'y pag-araradaw. Ay, ilakay. Apay no bumulod tayo itinwang apagarado. Uno kuliglig no isaw. Ay saan? Da kayo, tiyag trabaho iti talaon. Pag nakman nyo na itang agina. Numabagbagaan kayo, sintirin nyo. Di dakdengdenggan. Anya nga ita? Diyak ka ba ulan ti paparamidyo, tatang? Bayadan nyo nga raw, ti kwarta awinal na siyaw. Taigatang ko itinwang apagarado. Wano kuliglig no isaw. Anyat pagbayad, mingay? Kat na-scam kami matun, tatang. No awan pagbayad yaw. Ano san nyaw at trabahuan ti trabaho dagitin lako yaw? Darasin yaw!